Martha menggunakan kelebihannya tarung dansa ketika ketahuan membobol gudang transportasi. Setelah dibujuk, Alex akhirnya menerbangkan helikopter. Namun ketika berhasil terbang, peluru mengenai komponen pada baling-baling, sehingga helikopter terus jatuh dan tidak bisa naik. Sialnya helikopter menuju ke lembah kawanan badak. Spencer berusaha memperbaiki kerusakan dengan kondisi helikopter tidak stabil karena sudah mengenai para kawanan badak. Akhirnya Spencer berhasil. Helikopter cepat naik, namun permata Jaguar malah terjatuh. Alex memutar balik helikopter. Permata Jaguar dikelilingi oleh para badak. Spencer mendorong Fridge dari helikopter sebagai umpan, sehingga ia bisa mengambil permata Jaguar. Fridge yang lambat akhirnya kehilangan nyawa dan kembali hidup jatuh dari langit. Spencer menangkapnya. Akhirnya mereka selamat. Setelah mendarat, Alex digigit nyamuk yang merupakan kelemahannya. Ia akan kehilangan semua nyawanya. Bethany memberikan nafas buatan dan bersedia memberikan nyawanya. Alex terharu dan memeluk Bethany.